Buenos días a todos. Hoy vamos a aprender el vocabulario sobre los vehículos. Hi everyone, today we will learn Spanish vocabulary about the topic vehicles. Empezamos con los vehículos. And we will start with the vehicles. La bicicleta. La bicicleta. Or you can say la bici, the bike. Las bicicletas. Las bicicletas, the bikes. La motocicleta. La motocicleta, the motorcycle. Las motocicletas. Las motocicletas, the motorcycles. El scooter, the scooter. El coche, the car. Los coches, the cars. El taxi, the taxi. El tractor, the tractor. El camión, the truck. Los camiones, the trucks. El microbús, the small bus or the minibus. Los microbuses, the minibuses. El autobús, the bus. Los autobuses, the buses. El tren, the train. Los trenes, the trains. La tranvía, the tram. Las tranvías, the trams. El barco, the ship. Los barcos, the ships. El avión, the airplane. Los aviones, the airplanes. El helicóptero, the helicopter. Los helicópteros, the helicopters. La ambulancia, the ambulance. La policía, the police. El medio de transporte, means of transport. Let's continue with important vocabulary about the street and traffic. So this capital is called en la calle, on the street. El semáforo, the traffic lights. La farola, the street light. La señal de tráfico, la señal de tráfico, the road or traffic sign. El paso de peatones, the crosswalk. La zona peatonal, the pedestrian zone. El atasco, the traffic jam. El accidente, the accident. El aparcamiento, the parking. La parada de autobús, the bus stop. La estación, the train station. El puerto, the port. El aeropuerto, the airport.
Let's continue with vocabulary all around the car and focus on the parts of the vehicle. This capital is called sobre el coche, about the car. La llave del coche. La llave del coche. The car key. El asiento. El asiento. The passenger seat. El cinturón de seguridad. El cinturón de seguridad. The seat belt. La volante. La volante. The steering wheel. La bocina. La bocina. The horn. El retrovisor. El retrovisor. The rear view mirror. El retrovisor lateral. El retrovisor lateral. The side view mirror. El intermitente. El intermitente. The turn signal. Los limpia parabrisas. Los limpia parabrisas. The windshield wipers. Los parabrisas. Los parabrisas. The windscreen. El navegador. El navegador. The navigation system. El velocímetro. El velocímetro. The speedometer. El freno. El freno. The brake. El freno de mano. El freno de mano. The emergency brake. El acelerador. El acelerador. The gas pedal. El neumático del coche. El neumático del coche. The car tire. La gasolina. La gasolina. The petrol. Now let's have a look at how to express driving with a vehicle in Spanish. There's a basic rule that you should remember. In Spanish, it's not common to say I drive with. The word driving in Spanish means conducir. But as I've mentioned, it is not used to express I drive with. So instead of conducir, to drive, in Spanish we use the word ir, go. So if you want to say that you take a vehicle to drive somewhere, you need to use the expression ir en, which basically means go in or go by. This expression you can use with the following vehicles. But of course you shouldn't forget to conjugate the verb ir. But if you didn't learn yet how to conjugate the verb ir, then watch the video indicated at the end of this video. And for those who have learned it once, but maybe forgot about it, here's a small hint to remember the conjugation of the verb ir. However, with the expression ir en, you can say the following. Yo voy en autobús. Yo voy en barco. Yo voy en bicicleta. Yo voy en avión. Yo voy en coche. Yo voy en tranvía. Yo voy en tren. Yo voy en motocicleta. For these vehicles, you use the expression ir en. But there's also another expression, ir a. And there are two things that you can say. These two things are not a vehicle, but also a way of transport. Ir a caballo. Or ir a pie. Ahora vamos a ver unos ejemplos. Now we will watch some examples. Hoy voy en tren. Hoy voy en tren. Today I go by train. Vamos a pie al supermercado. Vamos a pie al supermercado. We walk to the supermarket. Ella toma la tranvía.
Ella toma la tranvía. She takes the tram. Él va al aeropuerto. Él va al aeropuerto. He goes to the airport. Busco un aparcamiento. Busco un aparcamiento. I search parking. Hay un problema con mi coche. Hay un problema con mi coche. There's a problem with my car. El asiento es cómodo. El asiento es cómodo. The car seat is comfortable. Los limpiaparabrisas no funcionan. Los limpiaparabrisas no funcionan. The windshield wipers are not working. Todos los lunes vas en bici a tu abuela. Todos los lunes vas en bici a tu abuela. Every Monday you go to your grandma by bike. ¿Cuándo llega el autobús? ¿Cuándo llega el autobús? When does the bus arrive? No puedo encontrar la llave de mi motocicleta. No puedo encontrar la llave de mi motocicleta. I can't find my motorcycle key. Lamentablemente, mi coche está roto. No puedo ir a la cita. Lamentablemente, mi coche está roto. No puedo ir a la cita. Unfortunately, my car is broken. I cannot go to the meeting. ¿Necesitas ambulancia? ¿Necesitas ambulancia? Do you need an ambulance? Llamo a la policía. Llamo a la policía. I call the police. El freno de mano no funciona. El freno de mano no funciona. The emergency brake doesn't work. Tengo retraso porque hay un atasco. Tengo retraso porque hay un atasco. I'm late because there's a traffic jam. Mi pedido llega con un barco. Mi pedido llega con un barco. My order arrives by ship. ¿Necesitas gasolina? ¿Necesitas gasolina? Do you need fuel? Me gusta viajar con aviones. Me gusta viajar con aviones. I like to travel with airplanes. En mi trabajo uso un camión todos los días. En mi trabajo uso un camión todos los días. Every day I use a truck at my work. ¿Por qué no hay un semáforo aquí? Hay mucho tráfico. ¿Por qué no hay un semáforo aquí? Hay mucho tráfico. Why is no traffic light here? There is much traffic. Gracias por ver el video y si tienes preguntas, escríbelas en los comentarios. Thank you for watching the video and if you have any questions, comment them below.